Di video kali ini aku akan men-share ke kalian cara membuat obat untuk batuk. Caranya mudah sekali. Di sini saya sudah menyiapkan bahan-bahannya. Ada jahe. Jahe dapat memberikan sensasi hangat sehingga memberi efek melegakan pada tenggorokan yang terasa kering dan otot-otot leher yang meregang akibat batuk kering. Bahan yang kedua, di sini saya sudah menyiapkan jeruk nipis. Jeruk nipis memiliki kandungan senyawa yang dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh dalam melawan sakit dan radikal bebas di dalam tubuh. Bahan selanjutnya, di sini saya juga sudah menyiapkan ada madu. Kandungan antimikroba dalam madu membantu melawan virus penyebab flu. Rasa manis dari madu membantu produksi saliva yang bisa mengencerkan lendir sehingga mudah dikeluarkan. Langsung saja ke cara membuatnya. Langkah pertama, kita akan iris jahe terlebih dahulu. Selanjutnya kita akan iris-iris jeruk nipis. Kalian bisa menambahkan jeruk nipis sesuai selera. Kita masukkan air matang ke dalam gelas. Selanjutnya kita masukkan madu secukupnya. Diaduk ya. Nah, jadi deh minuman alami untuk meredakan batuk dan flu secara alami, ramuan dari Dr. Jebul Akbar. Minuman ini sangat aman untuk dikonsumsi. Minuman ini sangat baik dikonsumsi 2 kali sehari. Oke teman-teman, cukup sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Terima kasih telah menonton dan sampai jumpa di video selanjutnya. Dah.